Tadić večeras je uputio poruku stanovništvu Bosanske krajine. Pozivam građane Zapadne Bosne da ne slijede zapovjedi kojima se od stanovništva traži da ostane u kućama i samoizolaciji, jer Izetbegović i želi da sve građane podredi vlastitoj samovolji i iluzijama da je veliki državnik i vođa svih muslimana u Bosni i Hercegovini. I danas se njegovi sljedbenici na Svemuslimanskom saboru u Sarajevu odlučili su nastaviti sveti rat, kako kažu, do konačne pobjede. U taj svoj cilj uračunali su i 200.000 krajiških života koje nikada nećemo žrtvovati za sulude ideje o stvaranju aline države u srcu Europe. Narod Zapadne Bosne želi izići iz 18-mjesečne izolacije i ekonomske blokade. Rukovodstvo Demokratske autonomne pokrajine Zapadne Bosne poziva građane da slušaju samo naše savjete i zapovjedi, jer je naš zajednički cilj prestanak rata te život dostojan čovjeka. Uvjereni smo da su naša demokratska sredstva borbe jača i djelotvornija od vojničkih ciljeva uperenih u vlastiti narod.